Pini lake Karbi Anglong arat aphan isi kemenei arni mate kethenei arni lo. Bangso arni kethe pen ajoksi pini arni Karbi akhei atum pini arni an rengdok rengni pen dothak longlo. Athe pini lake Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek arni lo. Ahok, kedamtang 1952 aningkan ahut District Council chelonglok pen pini arni an abangke ningkan 73 an nangplengtanglo. Bangso ingdeng 73 KAAC amahang kethek arni pini Taralangso Karbi People Hall Sertalin Auditorium Hall alongsi talon ponpo. Pini adap porphai 8 pen ingdeng 73 KAAC amahang kethek alama ingthur ponpo. Bangso aphi Ru Semson Sing Ingti pen Karlitang Khorsing Terang aphan chikimo pon-et aphi adap porphai 11 apor pen abangke rat ameipi paman ponpo. Bangso ahut KAAC Speaker Raju Tisso kejapon along KAAC CEM Tuliram Ronghang alohi sarpo aman pen kachetongdun along MP Amarsing Tisso, Karbi Anglong pen West Karbi Anglong DC anparta KAAC EM, MAC atum chetongdunpo. Bangso aphi arni kangsam porphai 7 pen lun kan amalin paman ponpo. News report, KATV News.